Wel, prynhawn da bawb. Croeso i ail sesiwn arbenigwyr yr Amgueddfa fel rhan o brosiect E-hangu Gorwelion. Mae'r sesiwn yma yn arbennig ar eich cyfer chi, dysgwyr blwyddyn 5 a 6. Felly mae'n braf iawn i gael chi yma. Siwan Richards ydw i a fi'n gweithio i e-sgol. Fi'n cael y pleser o gyflwyno person pwysig iawn, sef Lowri Ifor o Amgueddfa Cymru. Bydd Lowri yn arwain ni trwy streic y prynhawn yma. Croeso i ti, Lowri. Helo, pnawn da bawb. Felly, na newid sgrin i'r sgrin Cahoot. Ymunwch yn y sesiwn trwy Cahoot gyda gliniadur neu tablet. Gallwch chi ymuno gan ddefnyddio'r cod QR trwy'r ddolen ar y we, ar yr pin i mewn neu'r app. Pidwch â phoeni os chi dal yn ceisio ymuno wrth i ni fynd trwy'r sesiwn, gallwch chi ymuno unrhyw bryd gan ddefnyddio'r cod fydd yn ymddangos ar waelod y sgrin. Nawr te, tra bod ni'n aros i bobl ymuno, ambell beth i nodi. Mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat i ffwrdd ar eich ochr chi ar gyfer y sesiynau yma a byddan nhw'n cael i recordio. Dyma gyfle i chi ddysgu'r rando'n astyd, dysgu mwy ac ateb cwestiynau yn y cwis wrth i ni fynd mlaen. Nawr, fe rown ni funud fach i bobl gael ymuno gyda ni, Lowri. Felly, beth sy'n mlaen gyda ti dros yr wythnos hyn, Lowri? Rho bach o mewnwelediad ni o beth ti'n neud falle o ddydd i ddydd. Wel, mae'r amgueddfa lechi lle dwi'n gweithio wedi cau ar hyn o bryd, felly da ni wedi bod yn brysur iawn yn cadw'r casgliadau a'i symud nhw i storfeydd arbennig a hefyd yn gwneud lot o gynlluniau cyffroes ar gyfer be fydd yn digwydd mewn lleoliadau gwahanol tra mae'r amgueddfa ar gau. Wel, sŵno fel tipyn o waith i symud popeth, Lowri. Mae tipyn o waith yn mynd mlaen dych chi o ran ail wneud yr ardal, yr amgueddfa? Oes, ie, fydd yna lot o bethau cyffroes iawn yn digwydd yma. Mi fydd gennym ni le chwarae newydd, gwych a canolfan addysg newydd ar gyfer ysgolion pan ydych chi'n ymweld, yn ogystal â lot o newidiadau o gwmpas y safle fel bod mwy o'n casgliadau ni i'w gweld o gwmpas a hefyd bod yna lot mwy o gyfleoedd i bobl gymryd rhan, mwy o fideo, mwy o sain, mwy o bethau i'w cyffwrdd, mwy o bethau gael tro arnyn nhw. Felly, da ni'n hynod gyffroes am y cyfnod pan fyddwn ni'n ail-agor, ond mae gennym ni lot o bethau hwyl i'w gwneud yn y cyfamser. Gwych, sŵno'n arbennig, Lowri. Edrych mlaen i alw pan byddwch chi'n ail-agor. Reit, fi'n credu ddechreuwn ni, Lowri, pan ti'n barod. Na i glicio start. Os nag oes rhywun wedi ymuno, croeso chi ddefnyddio'r pin bydd yn ymddangos ar y gwylod y sgrin o fan hyn. Diolch i ti, Lowri. Na ni. Wel, pnawn da bawb, dwi wedi dod i siarad efo chi heddiw o Amgueddfa Lechi Cymru a da ni'n trafod protestio dydyn fel rhan o'r raglen yma. A yn benodol heddiw, dwi eisiau siarad efo chi am fath penodol o protestio, sef streicio, ac yn fwy penodol byth am streic enwog iawn digwyddodd yma yng Ngogledd Cymru dros 100 mlynedd yn ôl. Felly heddiw, da ni'n mynd i fod yn trafod streic fawr y Penrhyn gychwynnodd ym Methesda yn y flwyddyn 1910 a sydd hyd heddiw y streic, y brotest fwyaf o'i fath nath bara hira yn hanes Prydain. Ond cyn i ni ddechrau trafod y streic, dwi'n meddwl bod yn syniad i ni edrych chydig bach yn agosach ar sut le oedd chwarel Penrhyn, sef y chwarel fawr yma yn Bethesda. Sut le oedd o'i weithio yn y flwyddyn 1900. Felly, os gawn ni fynd i'r sleid nesaf, please, Siwan. Dyna ni. Felly, mae'r darlun yma, mae hwn yn darlun enwog iawn gan y peintiwr Henry Hawkins. A dwi eisiau chi gyd jyst edrych yn agosach arno fo am eiliad rwan. A meddwl, be fedrwch chi weld? Pa fath o bobl sydd yma yn y llun yma? A sut fath o le oedd y chwarel i weithio? Be wyt ti'n weld, Siwan? Peth gyntaf sy'n dod i'r meddwl yw bod eitha llwm. Ond sa'n gwybod bach os y lliwiau yw hwnna, ond ti'n modd bod mae'n edrych yn dywyll yn dy fe. A wedyn bod hi'n brysur iawn, bod lot o bobl yna
Ydy. A mae rhai o'n nhw, ydyn nhw'n hongian o'r ochr fyna, felly Ydyn. byddwn ni'n meddwl. Ydy, ti'n llygad y le. Mi fysa chwarael fel hyn wedi bod yn le prysur iawn. Hon oedd chwarael fwyaf byd, chwarael lechi fwyaf byd, efo dros 3,000 o ddynion yn gweithio yna. Ond hefyd, fel ti wedi dweud, yn le peryglus iawn. Os gawn ni fynd i'r sleid nesaf, mae gennym ni ddarlun chydig bach yn agosach. So, yn fama, mae hwn yn lun memryn yn fwy modern, ond mae o'n rhoi syniad i ni o sut oedd y chwarelwyr yn hongian oddi ar y graig, neu di sylwi, dydy o ddim yn gwisgo helmet, dydy o ddim yn gwisgo harnes, dim ond rhaff o gwmpas i ganol o. A be mae'r chwarelwr yma'n neud ydy drilio mewn i'r graig i ddefnyddio ffrwydron. Felly, oedd yn waith ofnadwy a beryglus a gwaith caled iawn, ond doedd y chwarelwyr ddim yn cael lot fawr iawn o arian am yr gwaith yma. Felly, gawn ni weld os di pob wedi clywed yn iawn yn fanna, nawn ni symud i'r cwestiwn Cahoot cynta cyn i ni edrych yn agosach ar rhywbeth arall. Diolch Lowri. Odi pawb yn barod ar gyfer y cwestiwn cyntaf. Odi chi wedi gwrando yn astyd ar beth oedd Lowri yn gweud fyna? Reit, faint o ddynion oedd yn gweithio yn chwarel Penrhyn? 300, 800, 3,000 neu 5,000? Faint o ddynion oedd yn gweithio yn chwarel Penrhyn? Oedd hi'n brysur iawn na, yn dod i Lowri, fel o'n i'n gweud. Oedd. A fedrwn ni weld yn ffrynt y llun hefyd, rhai o'r bobl gyfoethog wedi dod i weld y chwarel. Diddorol. A fi'n siŵr bod ti'n cyffwrdd mwy ar hynna nes ymlaen. Reit, da iawn chi. 3,000, 3,000 o bobl yn gweithio yn chwarel Penrhyn. Da iawn. Wel, dyma ni felly, da ni wedi cael golwg sydyn iawn ar chwarel y Penrhyn, ond rwan dyma ni'n edrach ar Bethesda, sef y pentra agosa i chwarel Penrhyn, a fama fysa y mwyafrif o'r chwarelwyr wedi byw. A gafodd lot fawr iawn o'r tai yma ym Bethesda i codi oherwydd y chwarel, a yr arglwydd Penrhyn, sef perchenog y chwarel, fo hefyd oedd yn berchen ar y tai yma. Felly iddo fo oedden nhw'n talu rent efo'r cyflog oedden nhw'n gael yn y chwarel. Be ti'n feddwl, Siwan? Sut le oedd Bethesda i fyw, fysa ti'n dweud, o'r llun yma? Mae'r tai i weld fel sy'n nhw'n agos iawn at ei gilydd. Fi'n tybio bod y perchenog eisiau lot o dai mewn lle cymarol fach o bosib, fel bod yn gallu cael mwy o dynantiaid. Bendant, oedd pob di gwasgu at ei gilydd yn agos iawn. Ond mi welwn ni, mae yna lot o gapeli yma, dyna di'r adeilad mawr yn fama, felly ella oedd na deimlad reit gry o gymuned, bod pobl di gwasgu mewn i'r cartrefi bach yma. Felly pobl gyffredin iawn, pobl dlawd fysa wedi byw yn y tai yma yn y cyfnod. Ond be am i ni gymharu chydig rwan os gawn ni fynd i'r sleid nesaf? Mae gennym ni rwla reit wahanol rwan yn does? Pwy ti'n meddwl fysa wedi medru byw yn rwla fel hyn, Siwan? Posib y perchenog y chwarel? Y perchenog oedd yn berchen yr holl dau? Mae'n edrych yn grand iawn. Mae o'n grand ofnadwy, dydy. Os fydde'r llun mewn lliw yn amlwg, byddwn ni'n gweld y gwyrddni, lle falle yn y llun cynt byddwn ni ddim yn gweld cymaint o wyrddni o bosib? Mae yna erddi mawr yma yn does, felly Castell Penrhyn ydy hwn. Hwn oedd cartref, yr arglwydd Penrhyn, y dyn oedd bia yr chwareli a'r dyn oedd yn gwneud yr cyfoeth mawr yma o waith caled y chwarelwyr. A fel ti'n deud, mae o'n gartra moethus iawn, mae yna lot o erddi a llefydd i bobl gael treulio amser hamdden. A os da ni'n edrych ymlaen y llun yn fama hefyd, fedrwn ni weld mae yna 2 berson yma. Maen nhw'n edrych, dwi'm yn gwybod be maen nhw'n neud, efallai bod nhw jyst i dod am dro i'r ardd, ond da ni'n gwybod, wel, fysa'r chwarelwyr wedi bod yn gweithio'n galed iawn, fysa nhw ddim wedi cael cyfle i gael y fath amser i ymlacio a mwynhau. Felly, bywyd gwahanol iawn i'r bobl oedd yn byw ym Bethesda felly.
Os awn ni'r sleid nesaf felly. Felly, cwestiwn i ni feddwl amdano fo rwan, os di pawb yn meddwl yn dawel bach. Oedd y sefyllfa yma yn deg? Oedd hi'n deg bod yr chwarelwyr yma yn gweithio'n galed mewn amodau peryglus ofnadwy, ella'n cael ei brifo neu'n mynd yn sâl oherwydd y gwaith, a hyn i gyd am gyflog ac amodau gwaith eitha sâl, a nwtha wedyn yn byw mewn cartrefi bach, tyn, agos at ei gilydd, tra oedd y dyn yma oedd yn rhoi y gwaith iddyn nhw yn gwneud yr arian a'r cyfoeth mawr yma ac yn cael byw mewn rwla moethus ofnadwy. Felly, jyst cwestiwn i feddwl, sgwn i, oedd honna yn sefyllfa deg? Wel, erbyn y flwyddyn 1900, oedd na lot o'r chwarelwyr wedi dod i gytuno nad oedd y sefyllfa yma yn deg. A dyma ddechrau meddwl bod nhw eisiau brwydro i wneud pethau yn well drostyn nhw eu hunan. A un o'r pethau ddigwyddodd yn y diwedd oedd bod y chwarelwyr wedi penderfynu mynd ar streic. Wyt ti wedi clywed y gair streic o'r blaen? Ydw, fi wedi Ie. clywed am y gair streic. A be wyt ti'n meddwl mae'r gair yma'n feddwl? Lle ti wedi clywed y gair yma o'r blaen? Fi wedi clywed ar y newyddion, lle mae pobl falle sydd ddim yn hapus gyda amodau gwaith, er enghraifft, yn stopo gweithio o bosib a yn trial cael yr amodau gwell iddyn nhw o bosib. Dyna ti, ie. Felly mae'r gair streic yn ei hanfod, mae o'n golygu taro rhywbeth, a pan mae gweithwyr yn mynd ar streic, be maen nhw'n trio wneud ydy taro nôl, taro yn erbyn y bosses drwy brotestio, a'r ffordd o brotestio ydy peidio mynd i'r gwaith. Felly mae o chydig bach fatha, os fysa ni'n yr ysgol rwan, Siwan, a bod ni ddim yn hapus efo rhywbeth mae'r athro neu athrawes di gofyn i ni wneud, yn bod ni yn gwrthod gwneud y gwaith ysgol yna, fel ffordd o brotest, mynd ar streic. A dyna ddigwyddodd Methesda. Os gai yr sleid nesa? Ie. Dyma ni. Rwan, dydy'r pethau yma, dydyn nhw ddim yn digwydd allan o nunlla. Mi oedd na lot fawr iawn o ffrio a gwrthdaro wedi bod rhwng y chwarelwyr a'r meistri, y bosses, am dipyn o gyfnod. A nid jyst efo'r arglwydd Penrhyn oedd y chwarelwyr yn anghytuno, ond hefyd efo rheolwr y chwarel, E-hangu, y dyn da ni weld yn fan hyn. A mi ddoth pethau i ben braidd ym mis Hydref 1900, a mi ddodd na gwffio yn y chwarel. Wan, dyma'r arglwydd Penrhyn a E-hangu yn taro nôl yn gry yn fama a cael dynion wedi harestio a'i gorfodi nhw i fynd i'r llys. Ond be ddigwyddodd wedyn oedd bod y chwarelwyr yn teimlo bod hyn yn anheg a bod dros 2000 ohonyn nhw wedi cerdded allan fel protest i fynd i gefnogi i cydweithwyr yn y llys. Wel, mae'r frwydr yma mynd nôl ymlaen rwan. Dyma E-hangu yn gwneud y penderfyniad, reit, os da chi'n cerdded allan, yna dwi'n mynd i'ch cloi chi allan. A mi geywyd giatia'r chwarel am 2 wythnos, a oedd y chwarelwyr ddim yn cael mynd i'w gwaith a ddim yn cael eu talu am y pethefnos yna. Felly, cael eu cosbi am y brotest oedden nhw'n fanna. Ond dyma ni'n cyrraedd mis Tachwedd, y chwarelwyr, yr chwarel di agor eto, a'r chwarelwyr yn ôl yn ei gwaith. Ond rwan, wrth dychwelyd, dyma nhw'n gweld bod bron i 800 o ddynion ddim efo swyddi a gwaith i ddod yn ôl iddyn nhw. Wel, dyma'r chwarelwyr yn deud, da ni ddim yn gweithio, nawn ni ddim cychwyn ar y gwaith nes mae pawb yn cael y cynnig yma o waith. A dyna pryd fuddodd E-hangu yn enwog, a mewn Saesneg, achos Saesneg fysa'r rheolwyr wedi siarad, go on working or leave the quarry quietly. Wel, y penderfyniad neithwyd oedd i bod nhw'n mynd i adael, a felly mi oedd streic y Penrhyn wedi cychwyn mis Tachwedd 1900. Waw. Genna ni gwestiwn bach rwan felly. Right, odi pawb yn barod. Falle bod rhai
newydd ymuno gyda ni hefyd, Lowri, so ni jyst yn rhoi fan y chat, ymunwch trwy kahoot.it a'r pin ar y gwylod fyna. Reit, beth yw'r cwestiwn nesa? Pam gychwynodd streic y penrhyn yn 1900? Oherwydd misoedd o anghydfod am gyflogau ac amodau gwaith. Roedd y chwarelwyr yn ddiog ac eisiau amser i ffwrdd. Roedd yr arglwydd penrhyn eisiau'r dynion weithio ar ddydd Sul, neu am fod rhywun wedi brifo mewn damwain. Lot i ddarllen fyna chwarae teg ac i gymryd mewn. Iawn i weld. O, da iawn, gwych. Oherwydd misoedd o anghytuno am gyflogau ac amodau gwaith. Gwych. Nawn ni symud ymlaen. Dyma ni. Felly, unwaith oedd y streic wedi cychwyn, mi oedd hyn yn cael effaith fawr ar fywydau pobl yn Bethesda. Achos os da chi'n protestio drwy beidio mynd i'ch gwaith, wel yn amlwg, un peth fydd yn digwydd ydy fyddwch chi ddim yn cael pres. Da chi'n mynd cael eich cyflog. Felly oedd bywyd yn anodd iawn i bobl ym Bethesda ar y pryd. Felly, be da ni am wneud rwan? Dwi'n mynd i rannu fideo efo chi. A yn y fideo yma, mae'r cymeriad Lisa, sydd yn flwyddyn 1911, felly mae'r streic yn mynd ers dipyn rwan, mae hi yn trafod bywyd yn y cyfnod drwy adrodd stori i chi. Gwrandwch yn ofalus, achos mi fydd yna gwestiwn Kahoot i chi ar ddiwedd y fideo. Dyma fi yn rhannu rwan. A dyma. Thomas! Wel, dwi'n cadw golwg arach chi. Diar, mae'n ddrwg i ni. Siarad efo Thomas y mab o ni. Wan ta, dwi'n siŵr fod Thomas tua'r un oed ar rhai o'na chi. 6 oed ydy Thomas, ia. A mae o wrth i fodd yn chwarae yn ymyl yr afon efo'i ffrindiau fo. A mi fyddai'n deutho fo i fod yn ofalus. Rhag ofn iddo fo syrthio i mewn. Da chi'n gwybod be? Yr wythnos diwethaf, mi ddisgynnodd ffrind Gora Thomas, Gwyn di enw fo. Mi ddisgynnodd dros i ben a'i glisiau i mewn i'r afon. Ac argo mae o di bod yn sal, cofiwch. Mae o di bod yn sal gan i fod o wedi dal yr anwyd ar ôl bod yn y dŵr oer. A tydi mam a tad Gwyn ddim yn gallu fforddio ffisig i wneud o'n well. A chi'n gweld mae tad Gwyn, mae ar streic o'r chwaral. Ia, streic ydy pan mae'r dynion yn gwrthod mynd i weithio i'r chwaral am fod y dyn sy'n pia'r chwaral ddim yn bod yn deg efo nhw. Yr hen arglwydd penrhyn sy'n pia'r chwaral. Pach! Da ni'n mynd hoffi deud i enw fo'n y tŷ yma. A mae ganddo fo ormod o bres. Ond mae o'n farus. A mae o isio mwy o bres. A gan i fod o isio mwy o bres, mae'r dynion sy'n gweithio yn y chwaral yn gorfod cael llai o bres. A dyna pam maen nhw ar streic. A dyna pam maen nhw'n gwrthod gweithio iddo fo. Mae'r pentra yma wedi newid ers i'r hen streic ma ddechrau. Ond nôl a fi at Thomas y mab, rwan ta. Mae gyn Thomas gath fach anwes o'r enw Pwtan. Mae'n ebeth bach fel. Mae'n ddi gyd, di fel y glo. Ond mae gan ddi fymryn o wyn y fan hyn o dan I gen. A mae wrth I bodd yn gorwad y fan hyn o flaen y tân. Ond fel y gwelwch chi, sgyn ni'm tân heddiw. Da chi'n gweld mae ngŵr I, mae o ar streic o'r chwaral hefyd. A sgynnon ni'n digon o bres I brynu glo I wneud tân. Drwchwch! Dyna cwbl o sgyn ni'n efo mwcad. Felly, does gynna ni ddim tân heddiw yma. A doedd gynna ni'n tân ddoe chwaith. A ddoe, oedden ni methu dod o hyd I Pwtan y gath nynma. Ond fi o'n i'n chwilio amdani yn y cefn yn gweiddi, pws, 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 Pwtan! Ac yn gweiddi allan y fan hyn i'r stryd, pws, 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 pws. Ond oedd mam golwg o Pwtan y gath yn nynma. Rwan, roedd hi'n nesu at amser swpar y gath, a fi'n deud wrth Thomas bach I fyny'r ciando i'r gwely a chdi. A da chi'n gwybod be ddudodd Thomas? Na, mam, medda fo, dydw I ddim yn mynd i'r gwely.
Ond dydy o'm yn deud nawr wrth i fam yn aml. Dydw i ddim yn mynd i'r gwely, medde fo, ddim nes o hyd i pwtan y gath. Wel, gan i bod hi'n dywyll tu allan, dyma fi'n penderfynu mynd allan i'r stryd efo Thomas i chwilio am y gath fach. Wel, dyma fi roed yn siôl ymlaen. Ac allan â ni i roi'r fel. Rwan ta, da ni'n byw yn rhif 1, reit ar dop y stryd. Felly ffwrdd â ni drws nesa i grocio ar y drws. Helo! A dyma Mrs Evans yn dod i atab y drws. Thomas a Lisa! Argol! Be da chi'n neud allan ar noson mor oer? A dyma Thomas yn egluro i fod o'n chwilio am pwtan y gath. O, pwtan fach! O, hyn beth annol di pwtan. Mi fydd hi'n cadw cwmni i fi bydd wir. Rwan bod Will, yr unig fab sy'n gini, mae o di gorau mynd i Lerpwl i England, wyddoch chi, i chwilio am waith, a mi fod ar streico'r chwarael. A dwi'n unig yma'r ben fy hun bach, ond mae'r hen pwtan, mae'n dod heibio bob hyn a hyn i gadw cwmni mi. Ond dwi'n di gweld pwtan heddiw, mae gen i ofn. O, gobeithio doedio hyd iddi, Thomas. Hwyl i chdi. Ac i ffwrdd â ni rwan, i'r rhif 3, i gnocio ar y drws. Ond doedd na'm atab. A dyma Mrs Evans oedd yn dal i sefyll ar y stepan drws yn dweud, o, Thomas bach, waith chdi heb a cnocio ar y drws rhif 3, sa neb adra. Maen nhw di mynd i South Wales, i'r pyllaglo i chwilio am waith. O, bydd y gath fach dim yn fanna. Mae'r hen lod Penrhyn di taflu nhw allan ar y stryd, gan bod nhw wedi methu talu'r rhent. O, fydd pwtan ddim yn fanna. Rwan ta, y drws nesa ydy'r rhif 4. A dyma Thomas yn edrych arna fi. Mam, dwi'n cael cnocio ar y drws rhif 4 na. Gwy Thomas, medda fi, sut o fanna rwan. Da chi'n gweld, mae gen i arwydd yn y ffenast y tŷ. Na i ddangos i chi. Rwan ta. Da chi'n gadru ddarllen o. Mae o'n deud, nid oes bradwr yn y tŷ hwn. Nid oes bradwr yn y tŷ hwn. Rwan dwi am i roed o'n ôl y ffenast, rhag ofn i rwy'n daflu carrag drwy'n ffenast fi. A ni. A fo, rwan ta, bradwr, ia. Does na ddim arwydd yn ffenast rhif 4. Felly mae na fradwyr yn byw yno. A dyna pam da ni ddim yn cnocio ar y drws. Felly ffwrdd â ni rwan i'r rhif 5. A dyma Alice Jones yn dod i atab y drws. A doedd Alice Jones ddim yn edrych yn hapus iawn i'n gweld ni. O, Thomas a Lisa, chi sy'n na. Be da chi eisiau'r noson mor fudur? A dyma Thomas yn egluro i fod o'n chwilio am pwtan y gath. O, pwtan, yr hen gath, na ddo wir, dwi'n di gweld hi heddiw. O'n i'n gobeithio yn clywed y cnoc na ar y drws, mae ngŵr i oedd yno. Mae o di mynd i weithio ar y llonga mawr ar y môr, a mi fod o ar streic o'r hen chwarael yma. A dwi'n di weld o ers 3 mis cyfa. Ac o'n i'n gobeithio mae fodd wrth y drws. O, mae'n ddrwg i ni, Thomas. Gobeithio doedi o hyd iddi. A ffwrdd â ni rwan i'r tŷ olar yn stryd ni, rhif 6. Ac Edward Lloyd sy'n byw fan hyn. Mae o'n dipyn o gymeriad. Mae Edward Lloyd hefyd ar streic o'r chwarael. A dydy o'm yn clywed yn dda iawn. Fedrwch chi ddyfalu be di waith o'n y chwarael fel arfer. Ia, fo di'r creigiwr. Fo sy'n rhoi y powdwr yn y garag. A wedyn yn rhedag mor gyflym a fedar ni goesa bach i ddalo. Ac yn cymryd llochas rhag y ffrwydriad. Felly, mae rhaid ni gnocio'n eitha uchel ar y drws yma. Edward Lloyd, da chi adra? Diolch yn clywed. Edward Lloyd!
bron i'n tynnu'ch coes chi. A dyma Edward Lloyd yn deitha ni am ddod mewn i'r tŷ i gadw'n gynnas. O na, medda Thomas, dwi'n chwilio am pwtan y gath. Da chi di gweld i'n rwla? Ho, i tiab efo'r hen gath. Dowch i mewn i'r tŷ i gadw'n gynnas o flaen y tân. Ac i mewn â ni i gnesu'n dwylo. A nowch chi byth ddyfalu. Pwy oedd yn gorwedd fel brenhinas o flaen y tân? Ia, pwtan y gath. Ac roedd Thomas mor falch o'i gwyldi. A dyma Edward Lloyd yn mynd ymlaen i egluro. Mae'r diwrnod hwnnw, roedd o di gorfod gwerthu i lestri gora. Fel yn llestri fi yn fan cwar y dresar, welwch chi nhw. Ia, mae'r llestri na wedi dod gan fy mam i fi. Ac hyn hynny mham hi wedi rhoi nhw iddi hi. A maen nhw wedi dod i lawr yn y teulu fel na. A maen nhw'n golygu llawer i mi. Ond roedd rhen Edward Lloyd drean wedi gorfod gwerthu lestri gora. A dyna pan fod gynno fo danllwyth o dan yn y tŷ y diwrnod hwnnw. A dyna pan fod pwtan yn glyfar iawn di gwneud i ffordd draw i gadw'n gynnas ar yr aelwyd. Beth bynnag, ar ôl i ni gnesu a cael panad, yn ôl â ni, allan i'r oerfel, allan i'r stryd, ac yn ôl i'r hyd un ar ben y stryd i lle da ni'n byw. A dyma Thomas yn deitha fi, Mam, geith pwtan gysgu fo fi yn y gwely heno? O, please, Mam, geith hi gadw fi yn gynnas a na i chadw hi yn gynnas. O, please, Mam, mae mor oer yn tu ni. A da chi gwybod be? Do gyn ni mor galon i ddeud na. Iawn o'r gora, Thomas, medda fi, ond dim ond am heno. Ond mae gyn i'r teimlad yn mer fy esgyrn. Y bydd pwtan a Thomas yn rhannu gwely am amser hir iawn i ddod. Neu o leia nes sydd yr hen streic ma drosodd. A wedyn y dynion yn cael mynd yn ôl i'r gwaith yn byddan. Ac yn cael cyflog teg am y gwaith calad maen nhw'n wneud. A wedyn mi fydd gyna i bres yn bydd. I brynu glo, i wneud tân. I'n cadw ni gyd yn gynnas. Gret, diddorol iawn, Lori, stori Lisa fyna, ynddo dde? Oedd. Wel, mae yna gyfle i bawb ddangos be maen nhw'n gofio'r stori rwan efo cwestiwn cwiz arall. Reit, oeddi pawb yn barod. Cwestiwn nesaf. Beth oedd y cerdyn yn ffenest Lisa'n galw rhywun oedd yn torri streic? Sbragiwr, celwyddgu, llipryn neu bradwr? Beth oedd ar y cerdyn na nath Lisa ddangos? Gewn ni weld. Mae'r atebion yn dod mewn. O, da iawn. Bradwr oedd yr ateb cywir a 20 ohonoch chi wedi cael hwnna'n gywir. Da iawn. Dewch i ni weld y sgorfwrdd. Dazzled Deer ar y brig. Da iawn chi. Gwych. Reit, wel, da ni wedi cael gweld stori a clywed hanes rhywun yn byw trwy'r streic rwan. Ond mewn amgueddfa, be fyddwn ni'n ddefnyddio fel arfer i ddeud stori ydy gwrthrycha. Felly, da ni am edrych rwan ar be all wrthrycha ddangos i ni am fywyd yn y streic. Felly, na i weld, ydw i'n medru pinio fy hun? O, na, dim ots. O, dwi wedi cael yn pinio. Dyna ni. Reit, wel, y peth cyntaf dwi eisiau ddangos i chi o'r casgliad rwan yn yr amgueddfa ydy y cerdyn hwn. Felly, mae'r cerdyn yma, dyma'r cerdyn oedd pobl yn rhoi yn ei ffenestri, oedd yn deud, nid oes bradwr yn y tŷ hwn. A be mae'r gair bradwr yn ei olygu ydy traitor, rhywun sydd wedi mynd yn ôl ar ei gair. A y rheswm nath nhw ddechrau roed y cardiau yma yn y ffenestri oedd oherwydd bod pobl wedi torri'r streic a mynd yn ôl i'r gwaith. Y rheswm oedd rhaid rhoi y cardiau yma yn y ffenest oedd pobl mor flin
efo'r bobl wedi torri streic, yr bradwyr, oherwydd, a felly oedd pobl yn taflu cerrig, yn malu ffenestri nhw. Oedd hi'n gyfnod anodd iawn, iawn, lot fawr iawn o densiwn rhwng y bobl oedd ar streic a'r bobl oedd yn bradwyr. A wedyn, y syniad ydy, pam bod pobl wedi mynd yn ôl i'r gwaith, oedd, nathon chi glywed yn y stori yna rwan pa mor anodd oedd hi ar bobl oedd ar streic. Methu cael arian i brynu glo, methu cael arian i brynu bwyd. Felly, erbyn mis Mehefin 1911, 6 mis i mewn i'r streic, dyma'r arglwydd Penrhyn yn cynnig iddyn nhw, os ddewch chi nôl i'r gwaith rwan, mi na i roi mwy o bres i chi. Ond cofiwch chi, doedd o ddim yn addo gwneud dim byd yn well o ran yr amodau gwaith, a i ryw radda, oedd lot ohonyn nhw'n teimlo, o, pres sy'n gadw ni'n ddistaw di hwn, dydy hon ddim yn fargen deg go iawn. A mi gafodd bob un o'r dynion as yn ôl y mis Mehefin, a tua 400-500 ohonyn nhw nas allan o bron i 2,000. Felly, dim lot fawr. Be nathan nhw, mi gafon nhw i gyd un o rhain. So, be sydd gen ni yn fama ydy ceiniog aur, sofren aur, oedd yn lot o bres ar y pryd ac yn ddigon i dalu am lot o bethau i rywun oedd wedi bod yn gwneud heb am gyfnod. Wan, mi oedd y bobl o dal ar streic yn ofnadwy o flin am hyn. Felly, nid yn unig oedden nhw'n galw rhain a stori'r streic yn fradwyr ac yn malu ffenestri nhw ac yn y blaen, ond dyma'r geiniog yma yn dod i cael ei nabod fel pynt y gynffon. Felly, cynffonwyr oedd gair arall am yr bobl yma oedd wedi torri'r streic. A'r syniad yn fanna oedd i bod nhw chydig bach fatha cynffon i'r arglwydd Penrhyn yn dilyn bob dim oedden nhw wedi ei ddeud. Wan, mae'n bosib eich bod chi wedi sylwi ar hon yn y cefndir yn stori Lisa. A dyw ddim yn amlwg yn syth be sgyn hon i wneud efo hanes y streic. Gragen consh ydy hon. Os da chi'n chwythu mewn i gragen consh, da chi'n medru gwneud sŵn chydig bach fatha trwmped. A be oedd gwragedd a plant y dynion oedd ar streic yn neud oedd, mi oedden nhw'n mynd i sefyll ar y pont y tŵr ar y ffordd i mewn i chwarel Penrhyn, ac yn hwtian y cegin yma, ac yn bwyo, ac yn taro sosbenni, bob dim oedden nhw'n medru wneud i godi cwilydd ac i ddychryn y dynion yna oedd wedi torri'r streic a mynd yn ôl i'r gwaith. Felly, oedd hi'n gyfnod ofnadwy o anodd. Doedd hi ddim yn gyfnod braf i fod ar streic, ond doedd hi ddim yn gyfnod braf i fod yn ôl yn y gwaith chwaith. Ond rhywbeth i ddangos i chi ella pam bod rhai o'r dynion wedi gorfod gwneud y penderfyniad anodd yna i'w teulu i fynd yn ôl i'r gwaith, oedd i wneud efo llwgu a i wneud efo bwyd. Mae genna fi dorth o fara yn fama, a fel welwch chi, ddim yn dorth fawr iawn. Mae tŷ ar un maint a'n llaw i. A dwi'n byw mewn tŷ efo 2 ohona ni, a dwi'n meddwl sa torth fel hyn i ni heddiw yn para, ryw 2 ddiwrnod, 3 diwrnod ella. Ond mae'r dorth yma yn cynrychioli faint fysa gyn teulu o 5 o bobl yn ystod y streic i fita am wsos gyfa. Felly meddyliwch chi, os da chi mewn teulu o 4 neu 5 o bobl adra, meddyliwch chi, sa chi a'ch teulu i gyd mond yn cael hyn i fita am y cyfnod yna i gyd. Felly oedd hi'n gyfnod ofnadwy o anodd, a mae o'n dangos i ni pa mor gry oedd y dynion yma'n teimlo i aros allan ar streic mor hir. Felly, dwi'n mynd i ofyn i chi fod yn chydig bach o detectives rwan. A be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i rannu fy sgrin eto. A be sydd gen i ddangos i chi rwan ydy, mae gen i, dwi angen dod allan ar sgrin yma, sori. Mae gen i sgan 360 o yr tŷ yn, sori, mae gen i... Dyma ni.
So, sgan 360 ydy hwn o du yn Bethesda yn y cyfnod. A be dwi eisiau i chi chwilio amdano fo rwan ydy clyw i weld be mae'r teulu yma wedi ddewis wneud. So mae gen nhw 4 dewis, okay? Mae gen nhw ddewis i dorri'r streic a mynd yn ôl i'r gwaith. Mae gen nhw ddewis i werthu rhai o'i pethau pwysig nhw fel y llestri i wneud pres. Mae gen nhw ddewis i symud i ffwrdd i chwilio am waith. A mae gen nhw ddewis i drio ymuno efo'r côr i wneud chydig bach o bres. Felly be am i ni grwydro i mewn rwan? Diddorol. Dwi'n medru gweld mae yna dal lot o lestri a celf i weld yma. Ond sbiwch, does o ddim glo ar y tân, felly dwi ddim yn meddwl bod y teulu yma efo lot o bres sy'n awgrymu i bod nhw dal ar y streic. Mi welwn ni, mae yna dors o fara yn fama ar y bwrdd, y dors dwi newydd ddangos i chi. Mae'n edrych yn debyg bod yna gragan yma, a mae yna ryw fath o gerdyn yn y ffenast. Reit, awn ni fyny felly i weld os oes yna fwy o gliwiau fyny grisia. A mi nawn ni rannu hwn efo chi ar ôl y sesiwn i chi gael sbio yn agosach eich hun. Llofft y plant yn fama. Dim llawer i weld mewn yn fanna heddiw. Felly, be am i ni weld, be am i ni weld be sydd yna fyny yn y brif stafell wely. Mi fedra i weld, mae yna wely yn fama, a mae yna rhyw fath o gryd i'r babi, a mae yna rhywbeth i weld yma ar y llawr. Fedra i'n mynd yn rhy agos ato fo, ond mae hwnna'n edrych chydig bach fel tasa fo'n medru bod yn rhyw fath o ges. Gawn ni feddwl eto be mae'r cliw yna yn i awgrymu i ni. Dyna ni felly wedi cael golwg sydyn yn y tŷ. Be am i ni fynd i'r cwestiwn nesaf ar Cahoot i weld os nathoch chi sylwi ar y dystiolaeth yn fanna rwan a gweld be nathan nhw benderfynu i wneud. Diddorol iawn gweld y tŷ fel yna, na fe. Reit. Fe wnaeth y teulu yn Hy 1901 dorri'r streic, werthu ei heiddo, symud i ffwrdd i weithio, neu ymuno efo côr y penrhyn. Beth o'n i'n gallu gweld, pa gliwiau yn y tŷ oedd yn helpu ni i ateb y cwestiwn yna? Beth wnaeth y teulu? Reit. Symud i ffwrdd i weithio, Lori. Felly os ga i ddangos, na i ddal o reit at y camera i chi weld, be oedd na i weld ar y ces yna, a mi fedrwch chi fynd yn ôl wedyn, oedd y tag yma, a oedd o'n dangos bod y teulu yn mynd o Bethesda i Tymble, South Wales. Felly, be nath lot o'r bobl oedd symud i ardaloedd y glo yn Ne Cymru, a wedyn dyma nhw yn penderfynu aros yn fanna i weithio felly. A deud y gwir, mi a streic y penrhyn ymlaen mor hir nes i nifer fawr iawn o bobl adael yr ardal i chwilio am waith. Felly, y peth ola sydd gen i yn fama rwan ydy llyfr log ydy hwn, sef be oedden nhw'n ddefnyddio i gyfrestru pwy oedd yn pa ysgol a pa mor hir oedden nhw wedi aros yna, os oedd rhywun newydd di ymuno neu rhywun wedi gadael. A mae'r llyfr log yma yn dangos ysgol Llanfechid yn ardal Bethesda yn y cyfnod 1990 ymlaen. Felly, os awn ni'r sleid nesaf, Siwan, dyma ni. Felly, da ni'n medru gweld yn y cyfnod yma, dyma llawer o'r plant yn gadael yr ysgol oherwydd y streic. Mae o'n deud yn fama, not willing to be in the same school as traitors' children. A rhywun arall hefyd wedi deud,
bod y plentyn yn symud oherwydd bod na too many cynffons. Felly, dau enw yn fanna yn sôn am y bradwyr, y bobl oedd wedi torri y streic. Os gawn ni fynd i'r sleid nesa, mi welwn ni, oedd pobl hefyd yn gadael i dde Cymru, fel mae hwn yn deud, left for South Wales during strike. Felly, dim just rhywbeth i wneud efo lle oedd pobl yn gweithio oedd y streic yma. Mi gafodd o effaith ar y ffordd oedd pobl yn byw, a hyd yn oed i lawr i le oedd plant yn mynd i'r ysgol. Felly, sut mae'r stori yma yn gorffan felly? Wel, mi ddaeth streic y Penrhyn i ben yn y flwyddyn 1903 yn y diwedd, ar ôl 3 blynedd o fod ar streic, amser ofnadwy o hir i bobl fod heb waith. A mi symudodd bron i hanner poblogaeth ardal Bethesda o'r ardal yn y cyfnod, dros 4,000 o bobl yn y diwedd. A dydy poblogaeth Bethesda erioed wedi dod yn ôl i y lefel oedd o cyn y streic. Mae'n hawdd meddwl am hanes streic y Penrhyn fel stori drist, achos nath y gweithwyr yma ddim ennill, dyma nhw'n gorfod mynd yn ôl i'r gwaith ar delera yr arglwydd Penrhyn yn y diwedd. Ond dwi'n licio meddwl am y stori yma fel un rhan o stori lot hirach. Erbyn heddiw, da ni, fel pobl yn y gwaith, yn mwynhau lot mwy o gyfloga teg, amoda a hawliau cymaint yn well nag oedd yn bodoli 120 o flynyddoedd yn ôl. A mae'r brotest nath y gweithwyr yn Bethesda a i habers nhw i aros ar streic mor hir wedi bod yn rhan o broses llawer hirach i bobl gael i trin yn decach. A mi fyddwch chi'n dysgu mwy am ffyrdd gwahanol mae pobl wedi protestio dros eu hawliau yn y 2 sesiwn arall sydd i ddilyn. Felly, i gloi yn sesiwn ni heddiw, mae gennym ni 1 cwestiwn Cahoot arall i orffen. Grêt, diolch Lori. Ie, cwestiwn ola. Pa mor hir wnaeth streic y Penrhyn bara? 1 mlynedd, 2 blynedd, 3 mis neu 10 mlynedd? Beth mae Lori newydd weithio chi ambyti pa mor hir wnaeth streic y Penrhyn bara? Mae Sio'n teimlo'n hir iawn pan o'n nhw ynddi, yn doedd? Mae'n enwedig efo gen chi a di fita, dim glor y tân. Ie, na chi 2 blynedd, da iawn wir, da iawn chi gyd. Dyna ni, felly dyna ni wedi dod i ddiwedd yn sesiwn ni heddiw. Mi fyddwch chi'n cael adnodd wedi rannu wedyn efo mwy o adnoddau fedrwch chi edrych arnyn nhw, cyfle i edrych ar y fideo eto, cyfle i chi edrych ar D1911 a'i gymharu fo efo tai eraill yma yn yr Amgueddfa sy'n dangos bywyd mewn cyfnodau gwahanol. A chydig o weithgareddau eraill i chi hefyd. Ie, byddai'n rhannu hwnna ar ôl y sesiwn. Dewch ni gael gweld, allwn ni weld, fan hyn, pwy ddaeth i'r brig yn y cwis drwy gydol y sesiwn. Quick Panda'n drydydd, Dazzled Deer yn ail, ac yn dod i'r brig, da iawn chi, Smiling Jaguar, da iawn chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno yn ail sesiwn arbenigwyr yr Amgueddfa. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau, fi yn sicr wedi dysgu llawer mwy am streic y Penrhyn. Diolch yn fawr i ti Lori o Amgueddfa Cymru am y sesiwn ddiddorol yna. Diolch yn fawr, welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl fawr.